Lambu khanglai a loan kila ho, kum khat jou a sah kit di tia kila hi. Tua hi SDO hi Lambu in kiti hin. Tua hi jou hon loan ala uve, kum khat jou a sah di chu. Lambu pa kache in aina, Sanggam, bang dia tu tantan loan nadit som lou e, achi le. Adit kit lam di ana kithei le, ana kila mong mong lou dia. Vaiphei ten ala kit tauvin, unaupa, bangti tu chan chan loan dit di kolou le hem, ti. Jani kala hung le bangti, jani ka vokcha la kijok jok pan, sum cheng cheng naote school kai di kitry ta. Hilele anou pani um lai. Boi le pa ka thingphing sunpi ti mu. Vaiphei ten. Gangte ten la kit tauvin. Manga pa, bang jeh a tu chan chan loan dit di golou mo tile. Hoi, Alice, Alice, Alice. Ka inthang pa le pe nai po chu e, bang e kei koma na bet a, na bet. Hmar ten la kit tauvin. Laibung ima tile loan tun lheng in din no a. Dinglin dam lai a kan lak ana, Dinglin athi ta kan hrit ta no hite. Mizo hon ala kit tauvin, Mizo te chu Pathen he masa hi. Ti Pathen he sa uvin. Unaupa, enge tinge tun lheng loan rul i tum mia lou a. Ngoi te, ngoi te, dar 9 le achan ve a Pathen thu sei tur ka nia, naktuk a in be le mai a. Ati kit tau. Paite hon la kit tauvin. Sanggam, bang jeh a tu tan loan din som lou e tile, ung sang a dan lai sen loan kidin ken te. Ati ve. Chu on and off. Okay, hello te. Haokip te. Haokip ten ala kit tauvin. Aking lou na. Nulam, ipi dia tu chan loan sah di golou ni hem tile. Nulam, loan khat i ngaito kit di, ti to chun teri meri sa tai te. Nanu le napa akiteng lou hi jenjen le napiang tam, koi sung pan a piang nahi kha tam, nung ngen thei dia? Kapu sung pan. Koi e? Kapi hi jo thei inte.